kembali. Hari ini kita akan buat eksperimen laju menggerakkan bahan berintas membran. Jadi apa yang kita akan buat hari ini ialah kita akan mengkaji bagaimana berlakunya pergerakan bahan, pergerakan suatu molekul cecair dalam satu bekas yang lain, melalui tube whisking ataupun membran separa gelap. Jadi hari ini kita akan buat eksperimen ringkas. Dalam eksperimen ini sebenarnya satu eksperimen tapi dipecahkan menjadi dua eksperimen. Tapi kita boleh buat sekali lah. Jadi apa yang Anda tengok sekarang ni, ini adalah bahan-bahan yang kita gunakan. Yang pertama sekali ini glukos, ya, ini glukos. Glukos yang kita gunakan 30% glukos, ya. Kanji 1% kanji. Ini adalah glukos 30% dan ini adalah kanji 1%. Ini yang macam kertas nih, macam plastik nih. Ini adalah tube whisking. Tube whisking nih kita simpan kita rendam selama 5 menit di dalam dalam larutan air suling. Kita rendam selama 5 menit, kita rendam. Itu memudahkan, salah satunya untuk memudahkan kita buka dan supaya dia tidak terkoyak. Yang ini adalah air suling, ya. Ini adalah pecahan ini. Dan yang ini adalah untuk eksperimen yang kedua, menguji kehadiran kanji di dalam larutan itu. Jadi tugas Anda, apa yang cikgu nak kamu buat ialah cuba buat report. Sebenarnya cikgu dah bagi bahan, cikgu dah bagi tahu. Apa yang perlu ada dalam laporan Anda ialah tujuan dia, apa tujuan untuk eksperimen. Yang kedua, apa pun boleh ubah, prosedur, satu lagi keputusan, ya. Jadi itu adalah yang kita kena buat dalam eksperimen. Jadi kamu akan tengok macam mana cikgu buat dan kamu tolong terjemahkan dia di dalam bahasa laporan. Itu yang kita mau buat. Jadi mula-mula kita ambil tube whisking ni, ya, tube whisking yang panjang ni, kita gunting. Kita gunting panjang dia 12 cm. Kita tarik, kita ukur, ya, 12 cm, ya, 12 cm, dan kita gunting. Ini adalah tube whisking yang telah digunting dengan panjang 12 cm, ya, panjang 12 cm. Kemudian apa yang kita buat ialah kita ikat menggunakan benang. Ini adalah tube whisking yang telah diikat benang di ujung di bawah dia, dan di sini merupakan langkah berjaga-jaga, ya. Ini antara langkah berjaga yang kita kena buat, di mana pastikan kita punya ikatan ini kuat, ya. Kalau tidak, eksperimen ini akan gagal. Dan di sini juga merupakan cabaran yang besar untuk kita buat eksperimen ini, di mana tube whisking ini dia melekat, ya, dia melekat. Jadi kita kena perlahan-lahan dia untuk buka dia punya ujung, untuk kita masukkan kedua-dua larutan ni. Kita akan masukkan kedua-dua larutan. Jadi saya letakkan gunting ni untuk memudahkan saya tuang ini larutan ke dalam ni. Dan glukos ni kita sudah masukkannya 10 ml, kita sudah masukkan di dalam. Kemudian kita akan letakkan pula larutan NG, ya.
kita masukkan larutan kanji. Jadi selepas itu kita akan ikat, tapi sering digunakan benang. Ini adalah hasil selepas kita masukkan kanji dan glukos di dalam tube whisky. Kemudian kita akan rendamkan larutan ini yang dalam ada whisky ke dalam air suling 400 ml dan kita biar selama 30 menit. Kita tengok apa yang akan berlaku. Jadi asalnya saya boleh highlight. Jadi dia kalau ikut dia agak lembut ya. Oke, saya tengok di sini dia ada sedikit masalah. Saya kena perbaiki. Oke, ini ya. Dia sangat lembut ya. Harap-harap dia tidak ada bocor. Oke. Ini tidak bocor salah satu daripada dia punya rangka penjaga-jaga. Kita akan rendam selama 30 menit. Ini selepas 30 menit ya, kita dapati dia sudah agak keras ya. Dia punya ini sudah agak keras ya. Ini sudah agak keras. Oke, jadi selepas ini kita akan buat lagi satu uji kaji. Kita mau tengok apakah berlaku perpindahan molekul, tentunya larutan kanji tadi keluar daripada tube whisky. Jadi kita akan uji. Kalau dia keluar, maksudnya kita akan ambil sampel air yang di luar ini dan kita akan titiskan kita akan campurkan dengan larutan iodin. Kita akan tengok apakah dia bertukar menjadi warna biru tua. Kalau dia bertukar menjadi warna biru tua, maksudnya ada molekul kanji tadi telah keluar daripada tube whisky, mungkin disebabkan bocor kah ataupun apa. Tapi kalau tidak ada, maksudnya kalau tidak berlaku perubahan, maksudnya molekul yang besar tidak dapat keluar melalui tube whisky. Oke, so kita akan uji saja. Mau uji, masukkan ya. Masukkan di sini, dan kita akan campur dengan larutan iodin. Ini adalah larutan iodin, fungsinya untuk mengesan kehadiran kanji. Dan kanji ini merupakan larutan yang mempunyai molekul besar. Kita akan tengok perubahan. Adakah dia bertukar menjadi biru tua? Oke, tidak ada perubahan ya. Jadi kita tengok di sana masih lagi warna perak. Oke. Ya, tiada perubahan. Oke, sekarang kita masuk perbincangan. Whisky ini adalah kita cakap membran spora kelap, di mana dia ada lubang-lubang halus. Ya, lubang-lubang halus yang sangat kecil lah. Jadi kita masukkan dengan larutan kanji dan larutan glukosa dengan kanji. Jadi glukosa kita ini 30%, kanji kita 1%. Dicampur masuk di dalam. Dicampur dan masuk di dalam. Jadi di dalam ini hampir kita katakan di sini adalah molekul-molekul yang bersaiz besar. Ada sedikit air lah di dalam. Dan dia merupakan larutan hypertonic. Oke. Di bahagian luar yang kita rendam tadi, di bagian luar, ini adalah kita punya bika. Di bagian luar ini adalah air suling yang mempunyai size molekul kecil. Oke, jadi kita boleh cakap begini lah dia. Oke. Dengan kata lainnya, air suling ini akan tertarik. Dia akan berpindah di mana ada larutan yang pekat.
fungsinya adalah untuk membantu keseimbangan. Oke, jadi air suling ini akan bergerak dengan mudah melalui tiup miskin, melalui membran separah dalam. Tetapi pada masa yang sama, kanji dan glukosa yang proses besar ini tidak dapat bergerak ke sebelah sana karena dia adalah larutan yang mempunyai molekul yang besar. Oke, akhirnya apa yang berlaku? Air tadi akan meresap masuk. Air akan meresap masuk secara osmosis ke dalam tiup miskin, menyebabkan air sulingnya yang molekul kecil menyebabkan tiup miskin mengalami tekanan sedang, mengalami tekanan. Dia menjadi kembang. Sebab kenapa dia kembang? Sebab air masuk, tetapi larutan kanji tak boleh keluar. Kenapa kita uji dengan larutan iodin? Kenapa diuji? Kenapa diuji dengan larutan iodin? Seperti yang kita tahu, larutan iodin berfungsi untuk menguji kehadiran kanji. Oke, oleh kerana kita tidak dapat melihat molekul-molekul kanji ini, maka kita kena uji dia dengan menggunakan larutan iodin. Jadi kita ambil air daripada luar nih, air larutan daripada luar, and then kita titiskan dengan larutan iodin. Oke, kalau dia bertukar menjadi warna biru tua, maksudnya ada kanji di dalam. Tapi kalau dia tidak bertukar, maksudnya tidak ada kanji. Maksudnya semua yang bermolekul besar tertinggal di dalam tiup miskin. Oke, itu saja. Jadi nanti apa yang saya mau, saya ulang balik. Pertama sekali penyataan masalah, yang kedua tujuan, yang ketiga pemboleh ubah, yang keempat kamu kena tulis tadas dan bahan, yang kelima prosedur, yang keenam hisab keputusan dia. Dan tulislah perbincangan apa yang kamu faham tentang eksperimen yang cikgu ajari. Oke, itu saja. Ya, terima kasih. Selamat pagi semua. Jadi hari ini kita akan buat eksperimen. Seterusnya, tajuk eksperimen itu adalah bagaimana untuk mengkaji pergerakan bahan merentas membran, merentasi tube whisking menggunakan osimeter ringkas. Okay. Jadi ini adalah set up bahan yang sudah cikgu buat. Okay. Jadi bahan-bahannya sama juga. Bahan-bahannya adalah bikar, ini adalah bikar. Yang air di luar ni adalah air suling, okay? Air suling. Kemudian yang ini adalah tube kapilari. Ini adalah tube kapilari dan ini adalah ritot stent. Kaki ritot beserta pengapit. Ritot stent. Okey, jadi cara-caranya, prosedurnya adalah pertama sekali kita ambil ini adalah tube whisking. Ini adalah tube whisking. Dan kita potong dia 15 cm panjangnya lah. 15 cm. Okey, 15 cm. Okey, kita potong. Okey, jadi 15 cm sudah. Ini adalah tube whisking. Kemudian tube ni kena rendam dulu selama 5 minit supaya dia lembut. Kena rendam pada air suling. Okey, kita rendam pada air suling selama 5 minit.
sini. Kita ikat pada ujungnya di sini. Oke, kita ikat. Yang inilah jadinya macam gitu. Macam begini. Kita ikat pada sini. Oke. Kemudian apa dalam larutan itu adalah larutan sukrosa 30% kepekatannya. Oke. Bila sudah diikat sini, air akan larutan sukrosa 30% akan diisilah dalam tube whisky ini. Jadi itu adalah yang di dalam nih. Jadinya macam di dalam. Oke, jadi langkah berjaga-jaga untuk eksperimen ni paling penting adalah supaya tube whisking ni dia kena ikat betul-betul. Kena ikat betul-betul untuk mengelakkan dia bocor. Dan untuk tube whisking ni bila sudah direndam selama 5 minit dia sangatlah lembut. Jadi dia kena handle dengan betul untuk mengelakkan dia koyak. Okey, untuk mengelakkan dia terkoyak. Sebab kalau bila terkoyak nanti kita punya eksperimen akan fail. Okey? Akan fail. Jadi itu adalah langkah berjaga-jaga, 2 langkah berjaga-jaga. Okey. Jadi kita sudah sediakan semua ni. Ini yang macam cikgu saya kasih tahu lah. Ini adalah tube kapilari. Tube kapilari. Ini adalah tube kapilari. Tube kapilari ni fungsinya nanti ada fungsinya nanti ya. Dia naik. Okey, jadi begini prosedurnya. Okey, bila sudah di set up ni bahan kita tanda dulu. Di sini. Okey, dapat sini. Okey, itu. Kita tanda dulu dia punya ketinggian. Kita tanda dulu Aras meniskus. Kita tanda dulu aras awal larutan glukos tu. Kita tanda aras awal larutan glukos tu. Okey, lepas tu kita ambil setiap 2 minit ukurannya. Okey, kita ambil setiap 2 minit. Kita ambil setiap 2 minit guna jam randik. Kita akan tengok air tu sama ada bertambah, dia menaik atau berkurang.